السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام، إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا، يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. ثم أما بعد، Allah subhanahu wa ta'ala dir dan Sourah Nahl, ser frer, ser, إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى. Se enn de bann aya ki souvan defwa nou tann li alafin khoutba, le zour de vandredi. Se dan sa aya la, Allah subhanahu wa ta'ala pe dir, sertennman li, Allah subhanahu wa ta'ala, li ordonn al-adl, lazistis, wal-ihsan, bann bonn aksion, bann bonn aksion, bann bienfezans anver lezot, wa ita'i dhil qurba, azir bien avek bann pros, azir bien avek bann ki alantour de nou. Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, ser frer, ser, kan li finn vinn enn mesaze depi Allah subhanahu wa ta'ala, kan li finn gagn larevelasion, Allah subhanahu wa ta'ala desann bann aya ki koz lor so personalite. Allah subhanahu wa ta'ala desann aya ki trouv dan Sourah Qalam, kot li dir, "Wa innaka la ala khuluqin azim." Sertennman, o twa, o Muhammad, to lor bann manier, bann kalite, bann karakter parfe, bann karakter ki merit pou fer to eloz, ki merit pou flat twa lor to kalite ki to ena. E li, Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, ser frer, ser, li fer nou kone konsernan limem. Lor so karakter, li dir, "Innama bu'ithtu li utimma salihul akhlaq." Sertennman, mo finn et anvwaye pou mo terminn, pou mo konplet tou bann bon kalite, tou bann bon karakter ki posede, vedir ki enn insan li kapav posede. Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, ser frer, ser, antan enn selwi ki ansegn nou bann bonn aksion, li fer nou kone lor bann karakter, kisannla ki li pli kontan, kisannla ki pou pros avek li zour Qiyama, kot li dir, "Inna min ahabbakum ilayya", sertennman bann ki parmi zot mo pli kontan. Rasoul sallallahu alayhi wa sallam pe adres avek so umma. Li pe dir dan tou sa bann dimoun ki ena iman la, selwi ki li pli kontan, "Wa aqrabakum minni majlisa yawmal qiyama", selwi ki pou pli pre avek mwa zour Qiyama. Get daraja sa dimoun la. Get daraja sa dimoun la, zour Qiyama. Rasoul sallallahu alayhi wa sallam amenn de kiksoz. Enn, par so plas ki li pou ete zour Qiyama, li pou bien pre. E deziem, li finn amenn lamour ki Rasoul sallallahu alayhi wa sallam finn gagne pou sa dimoun la. Li kontign, li dir, "Ahasinakum akhlaqa", enn selwi ki ena bann pli bon manier, enn selwi ki ena bann pli bon karakter. Ser frer, ser, se enn de bann rapel ki avek nou azordi, parski enn karakter, enn kalite, manier enn dimoun, li for posib ki ofer mo pa'nn reflesi, daraja ki mo kapav arive avek li. Me selman Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, li dir, "Innal mu'mina la yudraku bi husni khuluqihi." Sertennman, enn mu'min, enn krwayan, li atenn avek bann bon kalite ki ena, avek bon karakter ki ena, darajatu saimu wal qaim. Li ariv daraja enn selwi ki pe gard roza. Li ariv daraja enn selwi ki pe debout dan lanwit pou fer salat. Avek karakter ki enn personn ena, Allah subhanahu wa ta'ala, par Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, li fer nou kone ki sa dimoun la, li ariv daraja, nivo, degre bann ki pe gard roza. Li ariv nivo, degre bann ki pe debout dan lanwit. Sa dimoun la, par ki li finn atenn sa? Par karakter, manier ki ena. Ser frer, ser, pou enn selwi ki ena iman, kan li asize, li reflesi lor sa din la. Kan nou pe dir reflesi lor sa din la, pa zis lor swalat, lor roza, lor haj, lor zakat, me li reflesi lor bann drwa ki sa din la finn donn lezot. Kan nou pe dir bann drwa, ser frer, ser, ki vedir enn drwa dan nou din? Drwa dan nou din, se ki sa dimoun la, li merit li, nou bizin donn li. Mem an retour, li pa donn mwa sa ki mwa mo bizin. Drwa, kan nou pe dir haq dan din, se ki si sa dimoun la, li ena enn drwa lor mwa, mo bizin donn li. Si mo pa finn donn li, zour qiyama, mo pou bizin donn li. E si mo'nn donn li, an retour, mo pa atann nanye avek li. Si mo'nn donn li e li, li pa azir bien avek mwa, sa pa vedir ki mo koup so bann drwa. Non. Allah subhanahu wa ta'ala fer nou kone dan soura Insan kot li dir, "Innama nut'imukum li wajhillah." Sertennman, nou pe donn zot manze. Nou pe donn zot manze pou fer Allah subhanahu wa ta'ala plezir. "La nuridu minkum jazaan wala shukura." Nou pa oule okenn remersiman, nou pa oule okenn rekonpans avek zot. Se sa drwa enn pov. Kan nou ale, nou donn li, nou pa atann ki dan 1 an, dan 2 an, nou kapav bizin so servis. Nou pa atann ki dan enn moman done, kapav mo bizin ed avek sa dimoun la. Non, kan mo'nn donn li so drwa, se ki mo pa atann nanye exsepte rekonpans depi Allah subhanahu wa ta'ala. Raporte par Abu Hurairah radiyallahu anhu, li dir, enn parmi bann sahaba finn ver Rasoul sallallahu alayhi wa sallam e li dir, "Inna li qurabatan." Li dir, "Ya Rasoulallah, sertennman mo ena bann manm fami, asiluhum wa yuqta'una." Mwa, mo azir bien, mo gard lien parante bien avek zot, me zot, zot koup relasion avek mwa. Me zot, zot koup relasion avek mwa. Wa ahsinuhum, mo azir bien avek zot. Wa hum asa'u ilayya. Me selman zot, zot mal azir avek mwa. Mwa, mo pe azir bien, mo pe gard bon relasion avek zot. Me an retour, get ki zot pe fer avek mwa. Rasoul sallallahu alayhi wa sallam dir li, "La in qulta ma qulta." Si li kouma to pe dir la, ka'annama tusiffuhum al-mal. Absoliman, koumadir, to pe dekouraze. Absoliman, koumadir, to pe dekouraze, parski twa, to pe azir bien, e zot, an retour, get kouma zot pe azir avek twa. Rasoul sallallahu alayhi wa sallam kontigne, li dir li, "Wa la yazalu ma'aka min Allahi zahira." Li dir, tan ki to koumsa, Allah subhanahu wa ta'ala kler, li avek twa. Li pou kontign res avek twa, parski se dan sa fason la ki ofer, to bizin kontign tini pou to gagn led Allah subhanahu wa ta'ala. Wi, ser frer, ser, kan nou pe donn enn kikenn so haq, answit nou trouv li pe mal azir avek nou, se pa enn rezon pou nou panse ki ofer nou bizin aret sa aksion la lamem. Non, me se enn devwar ki retourn lor sakenn parmi nou. Si so haq sa, mo donn li. Ser frer, ser, dan nou din, enn de bann haq, enn de bann drwa ki de nos jours pe perdi, pe perdi valer, nou koumans li dan mo lakaz. Pa bizin nou get adrwat, agos. Nou pe perdi li dan nou lakaz, nou pe perdi li dan travay, nou pe perdi li dan lasosiete, nou pe perdi li dan masjid. Se ki drwa? Se drwa enn vie dimoun. Fason azir ki nou ete anver enn gran personn. Sa din la finn vini, ser frer, ser, li finn donn valer sa bann dimoun la. Nou dir bien enn gran dimoun, parski demin li posib, sa gran dimoun la se mo prop mama, mo prop papa. Demin li posib, sa gran dimoun la se mo vwazin. Sa gran dimoun la se enn non-mizilman. Sa gran dimoun la se enn mizilman. Me selman ki haq li gagne, li gagn haq mo mama, papa. Anplis de sa, li gagn haq enn gran dimoun. Li gagn hak mo vwazin, anplis de sa, li gagn hak enn gran dimoun. Mem li enn kafir, dinn finn donn li enn hak. Ki hak li ena? Li ena hak, li ena drwa enn gran dimoun. Rasoul sallallahu alayhi wa sallam dir, dan bann kalite ki li, Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, finn amene, ser frer, ser, pou ki enn selwi ki form parti dan so umma, li amenn bann karakteristik, bann kalite parey, raporte par Abu Musa al-Ash'ari radiyallahu anhu, li dir, Rasoul sallallahu alayhi wa sallam finn dir, "إن من إجلال الله إكرام ذي الشيبة المسلم." Sertennman, dan bann kiksoz ki fer Allah subhanahu wa ta'ala pli kontan, fer nou gagn plis valer dan sa dinn la, se ki enn dimoun li azir bien avek enn vie dimoun. Parmi bann aksion ki sa dinn la finn donn pli gran valer, se enn vie dimoun, kan enn dimoun pe azir bien, enn personn pe azir bien avek li, Rasoul sallallahu alayhi wa sallam dir, sa se bann pli gran aksion splandid ki ena dan sa dinn la. Ser frer, ser, si Rasoul sallallahu alayhi wa sallam pe fer nou kone ki ena bann aksion ki li pa rapros nou avek nou dinn, vedir li fer nou, koumadir, pe rod sorti dan sa dinn la. Se ki aksion? Kan li Rasoul sallallahu alayhi wa sallam li dir, "ليس منا من لم يوقر كبيرنا ولا يرحم صغيرنا." Li pa parmi nou. Vedir li pa parmi nou, pa li enn non-mizilman, non. Li pa parmi nou, li pa pe res li konplet. So iman, so bann aksion pa pe konplet. Kisannla? "من لم يوقر كبيرنا." Enn selwi ki pa konn valer enn vie dimoun. Enn selwi ki pa konn valer enn vie dimoun dan sa sosiete la, Rasoul sallallahu alayhi wa sallam dir li pa parmi nou. "ولا يرحم صغيرنا." E li pa gagn pitie pou bann tipti. Dan Musnad Ahmad, dan Musnad Ahmad, raporte par Asma binti Abi Bakr radiyallahu anha, lafi de Abu Bakr radiyallahu anhu, li dir, pandan ki enn fwa mo ti debout, mo trouv Abu Quhafa. Abu Quhafa, se kisannla? Se enn parmi bann sahaba, me li ti aveg. Me li ti aveg. Li dir, pandan ki mo ti la, sa aveg la dir avek so tifi, "O mo tifi, amenn mwa. Amenn mwa." Li pe ale lor semin, Asma binti Abi Bakr radiyallahu anha, li swiv sa papa la avek so tifi. Pandan lesemin, papa la pe poz tifi la kestion, "Be ki to pe trouve, ki to pe trouve, ki to pe trouve?" Ziska ki zot finn ariv kot Leprofet sallallahu alayhi wa sallam. An dot mo, kan li ti pe dir so tifi, "Amenn mwa," li ti pe dir so tifi, "Amenn mwa kot Leprofet sallallahu alayhi wa sallam." Ser frer, ser, kan Rasoul sallallahu alayhi wa sallam rant dan sa plas la, kouma li trouv sa personn la, li trouv sa aveg la, premie parol ki Rasoul sallallahu alayhi wa sallam dir, "هلا تركت الشيخ في بيتي حتى أكون أنا آتيه إليه؟" Li dir avek so tifi, "To ti kapav kit li lakaz, mwa mo ti pou vinn ver li." Rasoul sallallahu alayhi wa sallam dir, "Eski sa vie dimoun la, to pa ti kapav kit li lakaz, pa deranz li parski li enn vie dimoun? Mwa, Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, mwa ki ti pou deranze pou al get sa dimoun la." E ofet, se lapersonn ki bizin Leprofet. Ser frer, ser, Rasoul sallallahu alayhi wa sallam pe aksepte deranze. Li pe trouv enn move aksion devan li. "To'nn pran sa dimoun aveg ki dan laz la, to'nn amenn li dan mo lakaz, mwa ki ti bizin al ver li." Rasoul sallallahu alayhi wa sallam pe montre nou, ser frer, ser, ki ofet sa gran dimoun la, li ena so valer. So valer se ki ete dan laz ki li'nn arive. Pa amenn bann aksion ki pou fatig li. Pa amenn bann aksion ki pou fatig li. Ser frer, ser, nou pa pou donn bann lexanp, me sakenn parmi nou pran li lor nou. Fason ki mo azir avek mo mama, papa lakaz, fason ki mo azir avek mo tiatia, avek bann gran dimoun ki dan mo lantouraz. Kouma mo fer? Komie aksion mo pe kone sa laz ki li ete la? Eski vreman mo bizin kontign donn li fer sa bann aksion la? Si dan prezans Leprofet sallallahu alayhi wa sallam, li pa ti merit pou li deranze sa dimoun la. Pou li al get Leprofet sallallahu alayhi wa sallam, li pa ti merit pou deranze sa dimoun la. Pou al pey mo lalimier, li bizin deranze? Pou al pey mo delo, li bizin deranze? Pou al pey tel, tel, pou al fer tel aksion, eski sa gran dimoun la dan mo lakaz bizin deranze? Allah subhanahu wa ta'ala, ser frer, ser, li finn amenn enn din, kouma nou finn dir li, pa zis selman pou ki nou kontant nou avek fer namaz, sa se bann aksion obligatwar, me pou nou trouv Bote sa din la, se par nou karakter, par nou fason ki nou azir avek bann ki alantour de nou. Li, Allah subhanahu wa ta'ala, li dir dan soura Luqman, "Wa in jahadaka ala an tushrika bi ma laysa laka bihi ilm." E kan to bann paran pe lager avek twa pou to met asosie avek mwa, kan to bann paran ki non-mizilman, zot pli gran ki twa, zot pli gran ki twa, zot pe lager avek twa pou met asosie avek mwa. Allah subhanahu wa ta'ala ki dir, Allah subhanahu wa ta'ala dir, "Fala tuti'huma", pa obeir zot. Ser frer, nou finn lir sa ayat la plizier fwa, me pou enn selwi ki finn konpran sa ayat la, li pou trouve ki Allah subhanahu wa ta'ala finn dir, pa obeir zot, me li pa finn dir, dezobeir zot. Sa non. Sa lord la, Allah pa done, dezobeir enn mama papa. Me get dan ki fason li amenn li. Allah subhanahu wa ta'ala dir, "Fala tuti'huma", pa obeir zot. Pourtan, si nou get lot signifikasion, se ki pe dir, pa ekout zot. Me selman Allah subhanahu wa ta'ala pa amenn ziska lor sa aksion la pou fer shirk, li pa dir pa dezobeir paran la, me li dir pa obeir paran la dan sa aksion la. Pa obeir li. A ki nivo nou pou bizin respekte? A ki nivo selwi ki gran, ser frer, ser, li ena bann drwa ki Allah subhanahu wa ta'ala dan so Quran konsernan shirk anver enn gran dimoun, anver enn selwi ki pli gran ki mwa, li pa dir pa dezobeir zot, me li dir pa obeir zot. Ser frer, ser, hadith, enn hadith ki, alhamdulillah, souvan nou finn abitie tann li, me selman premie parol ki sort dan premie personn ki pran laparol sa zour la, se ki zour? Se kan sa ros la ti tom dan enn lakav, li finn bous lantre sorti la, li finn bous li, bann ki andan, sa trwa personn ki andan la, pa kapav sorti. Rasoul sallallahu alayhi wa sallam dir, enn parmi zot dir, si nou rod nou bann bonn aksion ki nou finn fer, li, Allah subhanahu wa ta'ala pou avans sa ros la. Premie personn ki pran laparol, li dir, "Allahumma kana li abwana shaykhan kabiran." O Allah, sertennman mo ti ena mo mama, papa, shaykhan, zot vie, kabiran. Li amenn de adjektif sa personn la, pou li demontre a ki nivo so mama, papa ti dan laz. De, lemo sheikh, wi, an arab, li ve dir enn ki ena konesans, li ve dir osi enn gran dimoun. Kabir ve dir gran. An dot mo, so mama, papa ti de gran dimoun dan bann laz bien avanse. Li koumans par sa parol la. O Allah, sertennman mo mama, papa ti dan bann laz avanse. E li sit aksion ki li finn fer. Allah subhanahu wa ta'ala finn aksepte aksion ki li finn fer. Allah subhanahu wa ta'ala fer sa ros la avanse. De la nou pe trouve, ser frer, ser, dan azir bien avek bann gran, bann gran dimoun parmi nou, Allah subhanahu wa ta'ala pou anlev bann problem, bann difikilte ki nou ete. Avan ki enn selwi ki ena iman, ser frer, ser, li asize, li esey konn drwa enn gran dimoun, konn drwa enn vie dimoun dan so oumma, dan so sosiete, nou ti pou demann li zis kelke rapel, zis kelke rapel, afin ki sa personn la li vinn parmi bann ki Allah subhanahu wa ta'ala dir, "Walaw annahum fa'alu ma yu'adhuna bihi lakana khayran lahum wa ashadda tathbita." Si selman zot ti ekout sa ki finn fer rapel avek zot, sa ti pou meyer pou zot, e sa ti pou tini zot ferm. "Wa idhan la'ataynahum min ladunna ajran azima." Kan answit Allah subhanahu wa ta'ala dir, sertennman nou pou donn zot bann gran, gran rekonpans. Wi, ser frer, ser, parfwa arive mo ekout enn khoutba, mo ekout enn kozri avek enn personn, mo lir, li fer enn lefe lor mwa pou enn ti letan. Pou enn ti letan, kouma ariv ler asar, mo'nn fini bliye tou. Kifer? Parski li demann mwa, lapersonn ki pe ekoute, sertenn kitsoz, sertenn kondision, afin ki mo vinn parmi bann ki, kan zot finn tann enn parol, zot swiv li. Premie parmi bann rapel ki vini, ser frer, ser, pou enn selwi ki ena iman, li prepar li pou li konn drwa, valer enn gran dimoun, se ki li ouver so leker avek parol Allah subhanahu wa ta'ala, avek parol Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, ki li resi fer limem konpran ki ofet dan sa din la, sa ki nou apel bann vie dimoun, zot ena gran valer. Se atraver parol Allah subhanahu wa ta'ala, le Kreater, atraver Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, selwi ki Allah finn anvway li kom enn mesaze, atraver zot parol, mo konpran li par mo leker, mo resi fer momem konpran vreman sa ki apel enn gran dimoun. Se pa zis enn kikenn, kouma nou dir, be sa li'nn rant dan laz, me se enn kikenn ki ena gran valer dan sa din la. Deziem parmi bann aksion, ser frer, ser, se ki mo sers ed avek Allah subhanahu wa ta'ala. la. Kan mo finn tann ninport ki bonn aksion, mo oule konkretiz sa bonn aksion la, demann Allah subhanahu wa ta'ala so ed. Rasoul sallallahu alayhi wa sallam dir, "Ihris ala ma yanfa'uk wasta'in billah." Prezerv, rod bann aksion ki pou profit twa e sers ed avek Allah. Demann Allah subhanahu wa ta'ala dwa ki vreman nou konn valer sa bann gran dimoun la, afin ki nou amenn sa bann aksion pou donn zot zot valer, afin ki nou gagn sa rekonpans la. Answit, parmi bann aksion, ser frer, ser, se parol Allah subhanahu wa ta'ala kot li dir, "Hal jazaa'ul ihsan illa al ihsan." Ki rekonpans enn bonn aksion, exsepte enn lot bonn aksion? Vedir fason ki mo pe azir azordi avek mo bann gran dimoun, atann demin bann la pou azir parey avek mwa. Si mo pe trouv mwa dan enn sitiasion ki zis dan dimans mo kapav al get mama, papa, atann dan 10 an, mo zanfan pou vinn get mwa zis dan dimans. Atann fason ki mo pe azir azordi avek bann gran dimoun, Allah subhanahu wa ta'ala dir, "Thumma kana aqibatu alladhina asa'u as-su." Answit, rekonpans bann ki finn mal azir, se bann move aksion ki pou vinn ver zot. Mo'nn mal azir avek bann gran dimoun dan mo lepok, atann ki kan pou ariv mo lepok, mo rant dan sa kategori la, Allah subhanahu wa ta'ala pou anvway bann ki pou azir parey avek mwa. Answit, ser frer, ser, se retourn lor parmi bann lexanp ki Allah subhanahu wa ta'ala finn satisfe avek zot, bann sahaba, bann konpagnon di Profet sallallahu alayhi wa sallam, fason ki zot ti pe azir avek zot bann gran dimoun. Enn sel hadith, enn sel hadith, afin ki mo reflesi a ki nivo bann sahaba kan ti dan prezans bann gran dimoun, kouma zot ti pe azir. Hadith raporte par Ibn Umar radiyallahu anhu, li dir, Rasoul sallallahu alayhi wa sallam finn dir, "Akhbiruni an shajaratin mithluha mithlul mu'min." Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, enn fwa li adres avek tou so bann sahaba, li dir zot, "Donn mwa lexanp enn pie ki kouma enn krwayan. Donn mwa lexanp enn pie ki kouma enn krwayan." Tou bann sahaba koumans reponn. E li, selwi ki pe raport sa hadith la, Abdullah ibn Umar radiyallahu anhu, li ti inpe pli tipti ki zot tou. Li dir, "Ulqiya fi nafsi annaha nakhla." Li dir, "Mo pe kone sa." Ofet, Leprofet pe rod pie tam kom repons. Pe rod pie tam kom repons. Li dir, "Faja'altu uridu an aqulaha." Li dir, "Sa inn fini vinn dan mwa pou mo dir sa repons la." Li dir, "Sa inn fini vinn dan mwa," kouma nou dir, li dan bout lalang la. Li dir, "Sa inn fini vinn dan mwa pou mo dir sa repons la." Fa idha asnana al-qawm. Li dir, "Me selman letan mo get alantour de mwa, mo trouv bann pli gran sahaba, mo trouv bann pli gran ki mwa." Pourtan, li konn larepons. Li dir, "Kan mo'nn get alantour de mwa, mo'nn trouv bann pli gran ki mwa." Li dir, "Mo'nn res trankil." Li dir, "Mo'nn prefer res trankil." Li kontign, li dir, "Falamma sakatu." E kan tou bann sahaba finn res trankil, Rasoul sallallahu alayhi wa sallam get zot, dir zot, "Hiya nakhla." Li dir, "Se pie tam." Se pie tam, li ti konn larepons. Li ti konn larepons, ser frer, ser. Me selman lakoz ena bann pli gran parmi, pou li pa fer zot santi ki zot pa finn konn repons, enn ki pli tipti finn konn repons, li'nn prefer res trankil. بارك الله لي ولكم في القرآن ونفعني وإياكم من الآيات والذكر الحكيم. أقول ما تسمعون. Mo finn dir seki zot finn tande. وأستغفر الله لي ولكم. Demann Allah subhanahu wa ta'ala pardon pou mwa e pou zot. ولسائر المؤمنين. E pou tou bann mu'min. فاستغفروه. Demann li pardon. إنه هو الغفور الرحيم. الحمد لله وحده. Tou louanz pou Allah subhanahu wa ta'ala tousel. والصلاة والسلام على من لا نبي بعده. Lape e benediksion lor selwi ki pena okenn mesaze apre li. Amma ba'd, parmi bann drwa, bann haq ki sa din la finn donn enn gran dimoun, ser frer, ser, enn, se at-tawqir, konn zot valer. Konn zot valer. Kan Rasoul sallallahu alayhi wa sallam pe dir, "ليس منا من لم يوقر كبيرنا." Li pa parmi nou enn selwi ki pa rekonet, ofon de li, li pa trouve ki enn gran dimoun dan sa sosiete la, li ena valer. Rasoul sallallahu alayhi wa sallam pe montre nou, ser frer, ser, zis par sa aksion, mo pa rekonet. Pa bizin mo al dir li, me selman o fon de mwa, mo pa resi rekonet ki enn gran dimoun, se enn kikenn ki ena enn valer dan sa din la. Mo pa rekonet sa. Mem mo pa dir mo pa aksepte li, me o fon de mwa, mo pa rekonet li. Rasoul sallallahu alayhi wa sallam dir, "Laysa minna," li pa vinn parmi nou, vedir se enn dimoun ki ena bann mankman dan so din. Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, ser frer, ser, dan nou din, kan li pe ansegn nou valer enn gran dimoun, par li dir, "Inna min ijlalillahi ikramu dhi shaybatil muslim." Parmi bann kiksoz ki rann sa din la enn gran valer, ki fer Allah subhanahu wa ta'ala pli kontan, se ki al-ikram, al-ikram, et zenere ver bann bon aksion anver bann gran dimoun. Sa se parmi bann aksion, ser frer, ser, ki din finn donn valer enn gran dimoun. Nou trouv li, se ki nou azir bien avek li. Li koumans par bann gran dimoun ki dan mo lakaz, par bann ki sou mo responsabilite, par bann ki mo kotway dan travay, par bann ki mo kotway dan lasosiete. Parmi bann aksion ki nou din finn ansegn nou, ser frer, ser, se bann drwa enn gran dimoun, se ki nou koumans fer li salam avan. Rasoul sallallahu alayhi wa sallam dir, "Yusallimu as-saghiru ala al-kabir." Enn selwi ki tipti, li fer salam lor enn ki gran. Enn selwi ki tipti, ser frer, ser, a ki nivo dan lasosiete to ete, me selman si sa dimoun ki anfas de twa la, so laz li pli for ki twa, Rasoul sallallahu alayhi wa sallam finn ansegn nou pou nou, nou fer li salam avan. E parey koumsa mem, ser frer, ser, parmi bann faver, parmi bann valer ki sa din la finn donn enn gran dimoun, parmi zot bann drwa, se ki kan nou koz avek zot, nou servi bann mo, kan nou pe fer apel a zot, bann mo dou, bann mo dou e non pa bann mo ki pou fer zot ankoler. Li sagrinan ki de no zour, mo papa ki finn fer tousala pou mwa, azordi li finn met lakaz lor mo nom. Azordi sa papa la inn donn mwa tou sa ki mo bizin. Mo pe travay, mo finn gagn ledikasion, papa la finn travay. Kan mo rant lakaz, bolom la kote? E mo riye tou lor la. Li'nn fer tousala pou ki li gagn tit bolom. Eski mo pe imazinn mwa? E pourtan mo din finn ansegn mwa kouma raporte par Abdurrahman ibn al-Auf radiyallahu anhu, dan lager Badr, kan li pe debout, vinn akote avek li enn zanfan. Li dir li, "Ya ammi, o mo tiatia." Li pe adres avek enn gran dimoun, enn zanfan. Enn zanfan pe adres avek enn gran dimoun, li dir li, "Ya ammi, o mo tiatia." Fason ki nou koumans laparol, apre avwar ki nou finn fini fer li salam, sa premie parol la, ser frer, ser, ki nou pe adres avek sa gran dimoun la, se enn de bann aksion ki konte dan sa din la. Parmi bann aksion, ser frer, ser, ki finn donn drwa enn gran dimoun, se ki nou fer li vinn an premie. Nou fer sa gran dimoun la vinn an premie, ki li swa dan laparol. Vedir nou pe asize ena pou koze, se enn gran dimoun ki koumans koz avan. Ki li swa dan majlis, kan nou ena pou asize, nou fer li asiz avan, ki li swa dan manze. Nou din finn ansegn nou ki li swa dan manze, kan nou pe asiz, finn ariv ler manze, nou koumans parmi bann pli gran parmi nou, answit nou desann, nou vinn parmi bann pli tipti. Raporte dan Sahihain, dan Sahih Bukhari ek Sahih Muslim, par Sahl ibn Abi Hathma, radiyallahu anhu, li dir ki enn fwa kan li ti pe ale, li avek Abdurrahman, kot Rasoul sallallahu alayhi wa sallam pou zot koze, kan finn ariv ler pou koze, kan finn ariv ler pou koze, li dir, "Kabbir, kabbir," selwi ki pli gran parmi nou ki pou koze la. Selwi ki pli gran parmi nou ki pou koze. Bann sahaba. Bann sahaba, bann ki finn pli konpran sa din la, ser frer, ser. Zot pa donn laparol an premie, exsepte selwi ki pli gran parmi nou. E parey koumsa mem, parmi bann drwa ki din finn ansegn nou, ser frer, ser, pou donn enn gran dimoun, se ki nou demann li so nouvel. Nou pran kont so lasante, demann li lasante, ki manier, kifer azordi ou koumsa dan tel, tel fason. Se enn de bann fason ki nou din finn ansegn nou, kouma raporte dan Sahih Muslim. Rasoul sallallahu alayhi wa sallam dir, "Man ahabba an yuzahziha anin nari wa yudkhila al-jannah." Selwi ki oule et sove depi lanfer e li rant dan Jannah, "falyati ila an-nas alladhi yuhibbu an yu'ta ilayh." Ki li apros bann dimoun, ki li apros bann gran dimoun dan fason ki li kontan bann apros li. Mo pa ti kontan dimoun vini, li montre ki li ker, ki li kontan mwa, ki li oule pe gagn mo traka, pa dimann mwa, ki manier? Mo trouv twa dan traka zordi, ki'nn arive? Mo trouv twa inpe feb. Si mo ti kontan koumsa, kone an premie li koumans avek sa gran dimoun la. An premie li koumans avek sa gran dimoun la, kan mo zwenn li, poz li bann kestion parey. Parmi bann aksion, ser frer, ser, ki vinn lor drwa enn gran dimoun dan nou sosiete, se ki nou fer dua pou zot. Seki nou fer doua pou zot, kan nou pe dir fer doua pou zot, fer doua ki Allah subhanahu wa ta'ala kontign gard li anvi e li kontign res dan lobeisans Allah. Wi, ser frer, kan nou reflesi lor hadith Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, kan enn fwa enn sahaba vinn avek li, dir li, "Man khayrun nas?" Kisannla bann meyer dimoun? Kisannla bann meyer dimoun? Rasoul sallallahu alayhi wa sallam dir, "Man tala umruhu wa hasuna amaluhu." Enn selwi ki finn ariv enn laz avanse e li ankor pe fer bonn aksion. E li ankor pe fer bonn aksion. Vedir ou ankor trouv li dan masjid. Mem li lor sez. Mem ou trouv li pe vini, li pe gagn difikilte. Me selman li ankor prezan dan masjid. Li malere. Si azordi ou rant dan masjid, ou dimande, be kisannla ki bon la, ou trouv bannla pou montre ou, sipa selwi ki pe fer khoutba, selwi ki pe fer namaz, imam oubien moutawalli. Li bliye sa vie dimoun la. Li bliye ki Rasoul sallallahu alayhi wa sallam finn fer li kone se sa vie dimoun la. Parski so laz inn avanse e li ankor pe res dan lobeisans Allah subhanahu wa ta'ala. Parey koumsa mem, Sulaiman ibn Abdul Malik, enn parmi bann khalifa de Lislam, li rant dan masjid. Li rant dan masjid e li trouv enn vie dimoun pe asize. Li vinn avek li, dir li, "To pa ti kontan pou mor? Parski get ki laz to'nn arive e to tousel dan masjid. Vedir pena personn pe pran twa kont." Li dir li, "Non." Li dir li, "Non, mo pa kontan pou mor." Li dir li, "Be kifer?" Li dir li, "Fa ana idha qumtu." Li dir li, "Dhahaba ash-shabu wa sharru." Li dir li, "An premie, lazenes avek tou so bann move tantasion inn ale. Wa jaa al-kabiru wa khayru." Answit, mo finn vinn vie ek sa finn amenn mwa boukou bonn aksion. Li kontign, li dir, "Fa ana idha qumtu qultu bismillah." Li dir, "Mo'nn ariv enn laz ki sak fwa ki mo leve, mo dir bismillah. Wa idha qa'adtu qultu alhamdulillah." Kan mo ena pou asize, mo dir alhamdulillah. An dot mo, sa vie dimoun la, a sak fwa ki li pe fer enn aksion, kisannla so non li pe servi? Li pe servi non Allah subhanahu wa ta'ala. Se de la ki li dir, "Fa ana uhibbu an abqa li hadha." Li dir, "Mo kontan mo res koumsa. Mo kontan mo res enn dimoun ki a sak fwa mo pe mansionn non kisannla? Mo pe mansionn non Allah subhanahu wa ta'ala." Ser frer, ser, kan nou get dan lasosiete ki nou pe viv, kisannla ki nou pe atann ki pou mansionn non Allah subhanahu wa ta'ala pli boukou? Se enn dimoun ki so laz finn avanse e li pe kontign res dan lobeisans Allah subhanahu wa ta'ala. E parmi bann drwa ki nou bizin kone, ser frer, ser, par bann gran dimoun, e la pli presizeman, enn gran dimoun ki li vinn mo mama, mo papa. Li ena pli boukou drwa, li deza ena tou sa drwa mama, papa la, aster si li finn ariv enn laz avanse, drwa ki ena, se parol Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, kot li dir, "La yajzi waladun walidu." Enn zanfan zame pou kapav rekonpans, compensate, ranbours so paran. Laz ki mo ete, ser frer, ser, kantite kiksoz ki mo kapav inn fer pou mo mama, papa. Mem kouma nou dir, mo pe sanz so drapo lor lili papa la, li pe res kot mwa, kone a okenn moman mo pa'nn resi ranbours sa ki sa mama, papa la inn fer pou mwa. Nou dimann Allah subhanahu wa ta'ala dwa, ser frer, ser, an premie pou fer nou vinn parmi bann ki finn rekonet drwa bann vie dimoun. Ki Allah subhanahu wa ta'ala gard zot bien. Ki Allah subhanahu wa ta'ala fer zot vinn parmi bann ki kontign res dan so lobeisans. Ki Allah subhanahu wa ta'ala atraver zot gagn pitie pou nou. Ki Allah subhanahu wa ta'ala atraver zot aksepte bann dwa ki zot fer pou nou. Ki Allah subhanahu wa ta'ala fer nou vinn parmi bann ki, kan nou finn get bann gran dimoun dan laz ki zot finn arive, afin ki demin kan nou finn ariv sa laz la, nou gagn dimoun pou get nou. Wa sallallahu ala nabina Muhammad wa ala alihi wa ashabihi ajma'in. Qumu li salatikum.